Kheroni along Inter Clubs Men Football League kapathu kechengpon. Dima Hasao District along Professional Congress kechengsi angdeng executive amei kangni. All India Congress Committee ahin pen puthot akimi Congress atum along kedodun longji aphan tovar thupon thulo. Ajahak atum Congress along kam keklemdun kangtung atum ta do bonsitame keklemdunji a-platform chelongdun avarsai avedet titi. Lasi non akimi Professional Congress Committee pu sengpon thusi labangso along ke ove kimi atum sakori kachoklem atum pusitame klemdun longpo. Lapusonsi Dima Hasao District Haflong Rajiv Bhavan along kechengsi angdeng Professional Congress Committee ahin pen kechengsi angdeng executive amei ingnipon. Labangso amei kacharipon Monjat Langthasa, Chairman Professional Congress Committee ahin pen Kalijoy Singh, Young Working President DCC, ex EM Dima Hasao Autonomous Council, alohi sarpo amanpeng pen Chatra Singh Teron, State Coordinator, Professional Congress APCC and IC Dima Hasao District. Lapen kachetongdun alohi West Karbi Anglong Professional Congress meiphu Sundar Singh Teron, kongchunbang Shiv Kumar Chauhan, West Karbi Anglong Mohila Congress Committee ameiphi Sonam Timungpi, Coordinator Professional Congress Committee Miji Engleng atum chetongdun pen mei ardi chipidun rinti. तो आज मैं Dima Hasao District Congress Professional Committee जो आज मैं first sitting हुआ, संगठन गठन करने के बाद में आज मैं पहला मीटिंग हुआ। इसी मीटिंग में स्टेट लेवल का कोऑर्डिनेटर और डिमा हासाओ इंचार्ज जो प्रोफेशनल कांग्रेस कमेटी का तेरोन जी भी, वो भी आया था और उनको साथ में वेस्ट कार्बी आंगलोंग का महिला कांग्रेस कमेटी का सेक्रेटरी प्रेसिडेंट और दूसरा लीडर लोग, उन लोग आके आज में मीटिंग अच्छा से बातचीत हुआ। आने वाला दिन में कांग्रेस प्रोफेशनल कमेटी कैसे करके कांग्रेस को आगे लेके जाएगा, उसको बारे में हम लोग का तेरोन जी ने जो एक अच्छा से हम लोग को बताया, तो इसलिए मैं सोचता हूँ कि आने वाला दिन में हम लोग का कांग्रेस आगे बढ़ने चाहिए और 2026 में जैसे भी हम लोग डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट में भी इलेक्शन में कांग्रेस पार्टी का जय होगा, क्योंकि पूरा विश्वास है। इसलिए ज़्यादा नहीं बोलेगा, इतना से बोल के। तो आज डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट प्रोफेशनल कांग्रेस का कमेटी फॉर्मेशन के बाद first executive meeting हुआ है। उसमें हम लोग का शत्रु सिंह तेरोन जी आया है कार्बी आंगलोंग से और वेस्ट कार्बी आंगलोंग से और अलग-अलग हम लोग का कांग्रेस सेल का लीडर्स लोग आया है। बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम लोग डिस्कस किया कि प्रोफेशनल कांग्रेस के जरिए हम लोग क्या क्या कर सकता है और कैसे कैसे हम लोग लोगों के पास जाएगा। ये संगठन के जरिए हम लोग सोसाइटी के लिए क्या क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग डिस्कस करेगा और आगे हम लोग संगठन की तरफ से हम लोग काम भी करके जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Kheroni pathu aklam along Kheroni Sports Association pen kapathu pon. Kapathu pen henlo ok pran keme pu matha ponsi Inter Clubs Men Football League 2025 kecheng pon. Labangso along Inter Clubs Men Football League 2025 kapathu pon along alohi sarpo aman peng pen kachetongdun West Karbi Anglong Protection Ranger Sikari Enghi lapen North East Pei News 24x7 ahemphu Birsing Hanse lapen Kheroni Higher Secondary School along Principal Dhoniram Terang lapen Kheroni Rongkangtui Kangbura Ramsing Phangcho lapen Kheroni along Ratsai Klembangphu Phura Asangho lapen Kheroni Sports Association pen Abhinosh Bey atum chetongdun. Lapen Inter Clubs Men Football League 2025 kebipon along kechengsi kapathupon lake phrilu lapen langmepi angbongsi pathupon. Bonta hin hin kethek kachoman ajok goal isi isi an chipi pensi kechengsi kapathu mesen pen pachunpo. Next to promotion Falcon.